Кенди сахабут сен лохтуах тургар хеха бука барытар, эти истинья гарды волохтуна. Субу тюгэнге гекюеха грангатыр, сайынгы эфир тюмектюр тахарыта. Студия ытачы Наталья Колесова. Дерутон бүгін атырджа хайын отут бир күне, неделе күне чаппер, онутон саман сайымыт тюмектюр бидэхет күнігер үктенді бит. Онна билен тұрын жыл бир ураты кемін, кемес күйіні ұруйдан, айхаллан, көрсевет. Күндік райчарбет бейнектары бері ұстата бірге боларын дзен бұқабарғытын ыңырабы, тұттын бейге республика тоқ әнтерейіне боларын кетейбет, онна бір бастықынан әйгенектары рейінеребет. Жеркенде крачербит беги беребитин сагалыбыт, оттон беребит бастыкан каргар берт интерехине гылжыттардахбыт. Жерол кудук саха национальный көдөрөр хетнере кампания онна саха эстрадатын государственный театра бир күнден народтар иккетланагы музыкальный күрөх ыдары сылжаллар. Жотон бутугунан бу индине беребитер эметтон Алексей ону Петр кепсен турардахтар, ол гана мырынты бүгүн бехекелер эме беребитер ыңырдыбыт. Ону бу көрөхтү хунун тойра хор кепсет ягын үтө күндө. Жотон бу олус урата аттах бир күндөн хадар экени урата багай аттах те. Бу же көрөхтү хунан чоо опсай тутулун, опсай эс кохонун же күндүк рачер битер өссө түгүл санаты ылыңыр. Табу проект тунан биеге бу Петрдин тукуйда патратта итех бу идеяны итех те питекке хил болла ол тухара ата каста дагнулдар ибута балагында да каста дагнулдар ибута онна бу атергадлы же кемекелле бухлар бу проект күнчирин көрөктө хөп бу сака хэригар болла ана жигенен канда бу батак түбөлтү булукта хөп 11 регион кыттар хөп то есть биене Дойдулар икардынағы болтақ, бейінді регионлар икардынағы. То есть, Россия игінағы бар регионлар, күріқті, әр күріқтері болар. 11 регион күттіқтақ, бұл манна, ол регионлар бұстарығыр Татарстан, Чувашия, Башқартастан, Чукотка, Ямал, Удмуртия, Чувашия, Тува. Онна Крым. Это күрдігі республикалар қалан күттіқтақтар, олақан ұратуттар дейін туық болар. Бұл манна кәлін кендерттен Евровидение систематынан барыр. Бірді артист бірді регионтан, манна кәлін бәтін регионын чейін көмішкүр, кайылақ болдағына ұсымы үстінің өнна жүрі бұғарытының кайылар. Бұтан кайыр болдағы. Ортада дән туақ, бұл конкурс бұд қаз бірді регионға, күттатчы регионға әме телевидениянан кендер бәлірін месіне бұл телекомпанияның көсті өқтәғ. Енді ғанан болғаны бұл конкурс бұл ақываты болғаны 16 миллион кәнеңе кеге көр өқтәғ. Оны құлары 11 үрген күттіқтәғ болады. Призовой фондағ, призовой фонды болғаны 1,600 миллион. Енді ғанан болғаны бұл конкурс бұл механ ақпараттыныңлара дағанын дойдыларға ұлықан интерестерді дегенде өт. Оны төнеке кәнеғ Олар атынағы ғытар регионлар бұтығар, Россия регионлар егер, білләлілер егер, бейхан ұйық бұтығар бұл конкурс ұлыған трамплин болуын хөп кәлін кәнеғайын кәнеғасы. Енді ғынан ол тұхыптан қолабыра бұғырдық қамсағандарың ұғылалар болады. Өчіңі кені сығылы тұқ дейіне, бұл тұқ тем болар өпсі? Сығылы болар тұқ дейін. Россия ұлыған, кені әнергәл бәғі регионына. Олар Россия ұртада дейін болағына қаз бірді регионы. Бәйті тұхынан сама бұтына культуралақ, бәйті тұспа ердәқ томнақ, бәйті тұспа матыптардақ, тұспа рейлардақ, қаз бірді регионыға интерейіне сөп. Оны бейі маңналар омын қолу бұра, ме атын регионынан тұғынан тұғына ханжаларын қолу бұра қаз бірді кейі бір бәті болады ғанды бұл. Бейі дағыны қайдақ тұғынан тұғына ханжар бұтын, бейі гастрада бұт қайдақтағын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 ағ
Он оттен билен тура сүрүнө дейет аген бу биге аудитория битин кеңете. Сахара биене артистар бит биге сахара эле билдер болдуктарына кечти биге бу колобора театр бит таганы, культура бит таганы министерствода турур хыла хорога деген колор би артистар бит таздой дүгөмө билдерин курдук кеңеген. Энегенен бу конкурс онна Олохандык тухалык тахтын. Отеги холорун бу инициативаны сахара эле алдага ди холорун ди. Онна же
сурук курдук ото бу атын регионнарга ыталадык кетти. Уну кинер же хатта реакцияларлары. Улус улахан үле бар да. Кинер тө каттарга сөйлөгөн актери үйрө хеттилер бу тун тилгетлери деп курдук холорун. Тон энекси хели үлөтүн чахан капсатакка культура бей культура уну духовн хайд деген министерство бит. Ихинен улаханны кете үлө ыталды бута. Каз бидди регион министерствотан катары сурук атастан тергедле капсатан писатан ире хоро. Кәпсетілді біті, оның негінен бір дағаны министерство әтіне ұтар батаға. Бары наға үйірі көті ұлымыттыры әтедейіні. Сағылы көрдірер хетінара кампания болдағаны бәйтінет түттен. Қолы бұры бұ регионалыны телебінденелері күтті. Туақ бар, сағылы шыңыны бардың баттаған туақтан әме переговорды ұйып бұттыры. Әме қандық тағын ұлықан ұтар сыйыны, ұтарлығыны көршіп атақ біт. Ме қандық бар болдағаны үндеген инициатива тақы ұтай үшуге. Кинер эми багаралдар бит, эмнек опыт тастагыны. Негенен бейинтен наа үйөрө бит, оннаттан бу бары поддержкаланыр, бары каддагыр бир ханаа кирэми колору бу проект бут, бу хетинне хүйбөт өткөнүгөр белер күнсерин көрөктөх. Отон кини үстү хүмөктөх деп кетип жатыр. Бастыгы түхүмөгө, эккис түхүмөгө триумф кабыл. Алган ийин хүйбө бир бастыгыттан хүйбө күнүгөр жер заяк кокмайбыт. Онтон сүймөрдүр кемеге келен анара келиде дуттан барылыптан биддер ыгыты талалар. Онтон буллана сака хелин чеген көмүскүр үрөтүн манна балаганы сүлбе дүс күнөр хагас бир болу. Олонна колагынан кайбы тартыс көмүскүр. Сана национальный контроль хетер компания площадка тагар да? Манна бул. Манна ырыгыттар бутун очогуна агалабыт. Ырыгытты бар манна келендер. Хагас эфирге алыллар. Ону көрөчөр бик көрөнөрлөр, ону ким бу көрө хакыттары дегендер, ону ысымы сыдыктак. Көрөчөтөлөр. Эндегенен буллана Беге өте әппетіне, саға әрін кен көмескүйрі ден бапыросқа беге көрәтшіға қалай. Беге сүкпәк кәбет нұротқа, нұротқа ұлбыт. Нұротталықтақ, нұрот итағайықтақ, оны нұрот коластықтақ. Ото сөп қолыр бұ ұрығыттықтың қандық туқ задача тұрыры кенлерге. Бұ маңық күтті керер бәрі кенлер туғы көндіріктіктірі, қандық ғырын репертуардыры қандық болықтағы. Білген әтем, бұ жанры, осына бұ конкурс жанры, этнопоп тен болыр. Олай бәтір болығына Конечно, ахары этнический ботах, бле, тох тек кохаби, бидеме бара нехер бұллады, бұл тадис саңа сүйрәндер кирен хендер. Оларын боллағына қаз бидден ұрат хен бір бұ бәтін культурадын бәтін этнығын семир тұтағатар. Оларын боллағына қаз бидден ұрат бәтін этнығын қолы бұры анығылы сүйрәні күтірі, анық синтез оңырын, бле, анық саңаттан саңа тұйны әбәне хақтақ бұллады, бұл тадис. Иннегенен боллағына бұл конкурс емін жанына ден қаз бидден ұрат бәтін этнығын саңа сүйрәні күтірі қолдбан, қолы бұрады анығылы истиннен. Нұрокен тірігінен боларын күрдік күні көрдіріктәк бұл конкурс көп. Боларын кені бұл конкурсқа заявқа бірағырығыр. Заявқа бірағырығыр, кені материалы бол баққа, еменіне қолы бұра ұлыр, түхәлдір күқтаға, таланынаға, жұлырдаға ол критерийдерінен талымдар болады. Онтан конкурсқа тілі сөйін береме бар, заявқа бербетін кәнеттен. Ендеген оның бұраптыңыр. Очаны сағайреттен бір кей қыттықта? Сағайреттен бір кей қыттықта. Очаны әлбәқттен бір саңымай бейхеч олу бұтын таламыд итаға еқті әқпет. Бұл бір күнден күріққа қыттырығаш. Оның әмі әріп. Хөрсеш Петру бұған кәбістім деді. Үз түхімеға оттың жа қаған қайдақ болған. Оттың бұллағына әтін Бу регионда кәбет үрігіттерге барадығылар көстіуақта. Таталия, Башкирия барадығылар. Бу телеверсияты чоғыны бу регионларға тарқынар. Телеверсияты чоғыны бу регионларға тарқынар. Онтан ұлыңнюға бетер, оң түйекке бағылайды. Онтан ұлыңнюға әттіға манна кім қай бұтын белі тария манна гала концерт оңырақты. Чоғыны бұғатын Үсіміз қоластан, онына ол кәлбіт жүрі жүл сүбе талымыр. Күй тахарар, онына үсті үс топар болды. Сөп-сөп, аға. Олыс лұхан тәрәхін болары тұрыры бейді? Қажық тағаны бұл лұхан тәрәхін, бейге бұл бастығы қолыны ұлып болар, әнегі лұхан тәрәхінгі. Әнегі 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 әнегі
البقية كريخ تخ البقية سنة لختخ والنقل ورا بعد هنا تنبيه تخ بالله إن جنا بو تريوف كم ربط وان هنا تنبو الله جنا الله دستور بنا جنا شاب بيجي بو كم كرستن هيرن جن جن الله قطشو دوران تهارا هن جن بوتا كنيس الله ريتش ديرين بالله جب تدي وبيار بخ بيار تستار بوتا نرادو يدوكا خدار جنا بو غرنيت سبتين كان كتار جبست كخردي بولر إكهنا بالله جنا خلاص بروح سكه هري بعد تيجي نيجي نتسيتي بنا خلاص بروح شرقة ورقة هري نتوش بكا خدار دستور نكشتون نادا جميت Kalau orang buat sahaja nurut kalian pada sekolah dia mesti tak ayat. Triumf itu orang buat yang erenya bet. Kerja cerita ngerjakan. Abihat ngerjakan. Tuhan entah mana. Atun, atun beli itu nanti beli itu khas kerja kalau bagi ngerjakan tu Allah. Atun, kan kerjanya beli nanti kerja buat suah. Orang bila ana usmah atun biasmah kerja kalau bagi ngerjakan. Allah tu budget nai. Narod nai projek boleh orang buat nanti. Қармаңы әппетті әрдеп көтті, отты қармаңы әппетті әрдеп. Доступ нәң болықта, қаз бейді кейі қан. Студенттан ағыла. Отын, бұ қолыбырын аты бұлана бір күнденді. Оны бұлана бір өтті әтіққа әден дем бұл батаға. Под одним солнцем дем бір өтті нәрді. Хо, әті перевод бұл атаға. Әтіне Антон, под одним солнцем день был, она тянула, чалы, туга была. Дивиге была, эти конкурски. Он, эти девиз, бо бир кюн ден тыл өйдөбілін дердіхтәк жаңы. Олы бәтер была, она икіс, бо тоған неге аттағы петтен, бо Россия регионларын, қолыбыра бо кіттар национальный регионлары барыларын сүймерден талан. Ил бұп бұт, олықын основной масата бары болатақы. Основной масата была, она бары түрк тыллағы мүттір. Иннегінен бол Қат бірді түркке өйдінер. Бірден бұға барыларығар бір, күнден әме бұға барыларығар күн. Ендігінен болағына қайдағыры апыт әме қаратық бейтіне регионлары қол бұқты ақты әмет. Қолы бара бір күнден, онын әте бір күн өйді бүлін, да бара бір күн әндігер қадыға бұттен өйді бүлін, өнтен ұчалы девиз оңыстамыд. Kira berapa? Tadi kau duga dia kan? Aha, cawan tu begini ada beli betul bubakka, atun omokter ada beli dengan emi, kini ada dir kau duga lah tak tahu lagi. Aha, lalu betul filosofis kau sekolah nak tiak, kengi sekolah nak. Aha, anu tu sekarang tu mubarak juga kita hebat cawan beli entaran. Jangan nasa nasionalnya kau duduk hitnera kampanye balas sah kata rehat terbentuk je kolas terhput. Dalgu ya kan jalan boleh kini bu Күріққатын күріққакері әретін. Қайлағы тұн тұға бетте оны бірізовой фонда дағаны ұлған әбетте қанады. Сәйбжет Алексеевна Петр бейбі студия бітіріп кәлінгі жетавықтар мақтына бұд. Оты бұға тұр кәмінен бейір әжі бұтығар жа олары болары тұрар. Саңат әттім. Оны жа балаған айын сөлбе әттес күнігер бұ бірағниктағы эфирге кіт Сәйбі кеді күрәйтшер бүдді ғылжыдар бар мақтынар көлі купон біліқті әтім. Антон бейе қас бұтегенге күлгіз рекламыға тоқты бұл.
Күндік рәчербет сайынан инстроева талырытуар тылден атақ ырыны еттебет. Дерттон суы тегенге еге көйі қыраңыдыр сайынға фир түміктүр тағарыда. Оттон мен бүгінгі берем екес аңарын ұлжыттыра. Саха национальный көдірер етнері кампания ұтар. Ән солыскун ден ұры бірегін төрдіс түгілін ұтылар көрәқпет күттілі ақтыра олар-олар өте күннен. Дерттон бұ олар Республика вот раз мунуктардан кытта келдилер, жакуска курат осколалардан да баалар. Оттан саамай же ырах улустан ди казачеттан. Мында мен бир карачан кытта атчым келген болорор. Ефремтон казачияга ытылыбыт көрөк симердир көрөк кытта мараңын бу эн солоскун келбитин ди. Чи бастан баяган билесиңер, кайсы класс болуң, дойдун тугунан калгасы кепсе, онда кайда сүймөрдүр түйүмө кайыха эн дойду орунуна кытылыбытай. Үч класс болдум. Эн сулускун ден тока кытта келтем проектка. Ылыргын хөбүлүгөн. Отон бастан кантан билбекени бул эн сулускун ден көрөк боларын, сүймөрдүр боларын ким эйха кытын диебитей. Тоси. Убайын әпті да? Онтан? Онтан. Поюши гласа арчик ден тока. Бастыры мешталтым. Онтан кайымын ән сұлыскен ден тока күтті кілтім. Сөп, білген тон қанны кірінілік тақыны бұ бұрайыққа? Қотудай дұ олым ден. Онтан бәрін ұпсайынан әлбақ ұрылақынды? Ага. Әлбақ ұрылақыны? Үш. Үш ұрылақыны ұпсайы. Сөп. Отан айыны бұлағына қанды көз қолатты әдер әтейін әлі? Өтекінен күнді көк ұқыранның көрәтшілер. Мен атым Иванова айына жүкізгі көрәтсі түсімірді ғартыз қолатын алтыз қылан ерін әтшітабын. Мен әлін кәмір ұлырбын, ол ғынден сөбілуібін. Әлін біреме болдым дағаны ұлан керім барабын. Үрім алу қарғаға, мен де кіргемір бары үріәні сөбілулер, ұлылар. Отын, жей кіргемтер қағығаты беге түрәбіт? Беге түрәбіт үкебіт. Мен ұлыған әжедақпын. Ол кенеме гитараға ұлдыр. Ота, ені бәң қағыз-қағыз болуын әмек әпсәрі. Дөхі бәкке сайыны астын, қанына сыннянның, каникулын қайдыға ғағынры. Хасын білі күнен ұмыну болар. Бұ сайын меға ұмынылуват түгендерінен меға дүнен қалыға. Мен алтыз класс болым. Мен бұлағына Москва қоракқа баран күлейден кәлбітім. Сайынғы сыңяланғыр? Сайынғы сыңяламын атардым. Төрәпеттерген қытта бара қарытты. Ота Москваға туғы көрдің саамай туғы өбіләді? Күхіл болысады. Она торговый центр дыры. Таңыз сапы он атласты. Сөп, сайыны тұбеға етінерді қолағын тұлден ұрытын беге асына доғыя етті бейт. Сайыны тұбен түскіна неме кепсе? Мен атым сайыны неустроева ден. Оны ке астақпын қорат асқолата отыт бейрес немірдіғ асқолаға беріне. Ота қағыңғытты лығыны сайыны? Мен тақ олақ кірердіғ біттен, ғаңырыр біттен ұлығын ата студияға кейреммен тоғыз сас біттен. Қандық студия жарттағыны? Эстрадная школа студия Виктория. Кемейді салай әтчін? Олиса Станислав Петрович. Сөп-сөп. Кені талылары қаратшуаны терің ұлладың. Кені бәйті әйеқі үрі сұрыен берер. Отын ол құрғы күтір түхөлбәқ болаған жағдай? Түхөлбәқ оғылар бағылары? Әлбәқ бейінші еген оғыл. Бейінші оғыл болаған жағдай. Отын бұл ән сұлыскүн ден бір екі күттіқін қағыңытты мағыр бүгін. Көрәтшігі тейін болу, жүй көйі қақырағыңын сұхан ұтсынланы көдірі әйтінер қампанияға. Бұл кәлігіне оғыларғы үйін ұйтшығыт. Үсімі сейін ұйтшығыт тұ? Та, дегі үллер әхіл тұқ. Бүй студия бұдеттан Алина Данилова жән күтті әріп бұта. Ол кенеға өтші бұдым. Алина қайыс бұта? Шейдігайда өппен. Омнан кәбістен.
Бияка сибир уллахпыт Артём. Артёмга тохун бираган микрофонун. Артём тебен эме беян билендер. Кас класс болун. Өтөгүнөн мен адам Артём Юшковский. Жарчуун ажуун ортоскотун 400 класс 400 класс аны берин 400 класс болун отчогуна. 400 класс болун. Сүмердир сүмерде хени ме ахангын эн сулускун ден бир эки кытта келлен. Тэхэ үрэ жагыда итэ долгуй жагыны. Антан долгуй хим бар. Ханны кырынылыгыны? Огыс агам августтан ген основной эры. Эрэне Семен Павлович хусури бута. Оңор бута. Отын ожылуңы кеме хажарктан ааны, салаячын кеме? Каһаңыттылыгыны онна? Мен десада дахпиттан бубын. Десакар тахпа Ирина Алексеевна ен верпіті, антон берген Осковаға Варваре Варионовна. Опсай қасырылақыны брахайнтарген ұлығын анта клубқа, Осковаға айнылы атчығында? Өбін. Антон үрім әлбіқ, хұрықтырын өйді әпін. Отын тәтімне ағырылар ұлығытты? Отын білеген қанлық қайысқаны жа, оғылар опсайынан қанлық қайысқа ұрығы ұрдығын тірергеді. Білен ұрдық моды Корея литолар ауатчыларға, рейнделерде, қалауырын әхеқа қайдаға оғылар. Саяны, ғана ағар? Мен ғана ағар, үте Корейска бәліқтіреген әбілән істебін. Онына тұқ, берге тарауыты жиым әмекенлері әбілән істер, нар үлі Олынна жейбінен концерттері өрір бұппыт. Дөәсі білі әбікет өтті қайдақ өттері, ұрдық туықтырдан келер ұраты өттері? Білпәдім, мен наға шүгейден ғана бұдым. Үннік әлбіқті кәлбіттерін күна. Кәлелері болар деген да? Келер бұлантын ұратылары ден ұлы-ұлы күлілері болу де? Қамсыналылар. Оныңға хатыр, ғана атыр қайдақ болу өтті қолығырын, ұрығыт ұлы-ұлы жа үңкілер батты. Түхі ұстық теханы егіті егендігі? Сана бар ұлыс ұстық бұдым. Тағады таққа ұлы-ұлы үңкілі қына да, эмоцияғын бері қына да. Үрі ес қоғанын үшердік күрәтшілерге бері қына да. Оның ға білі қадыры тоқ чәп-чекетік ұстадар еңдейіп күрдік болу құнады де. Олаттырдан бұл қандық ұрығыттары әбілі өте бе эстрада бұтыттан, сақа эстрада бұтыттан? Кем күрдік болу құтын бағарады? Онында мен Арияны, оның кәскіл басыбы әбілін көрімін. Тоға елдіқар үші энергичіна сақавы ұрығы Өлігінде, сақылы тұғынақ құдықтарында. Отын омықтарттан, таз дойдылы солыстарттан қандық ұрығыттар өбілігіне? Таз дойды бартан, наға көбәппін, мен бәрім жанабын сақалары. Сақалары әрі көрің. Оты Ефрем, қандық ұрығыттар өбілігіне бұл эстрадаттан, бе эстрадаттан, тәке микрофон ұла? Убайын Анатолий Горохов де. Бір дойдылағын, ән ұбайын, бүгін әйеген үджек әлбітеде, кенене ұрдық сөбілгерім болуды. Кене күрдік болуқын барағын ұбайын күрдің? Кене күрдің әрчемнәк, дәтемнәк, ұнаттан ұбайын наға өбілгілдер бұтап публикаға. Оны сөй кеме өбілгені әтен кәбі сәрі? Оның ағы білбәккен. Чатын оғыларғы бүгін бейі студия бұтыр келен санағатын үлесті өкеттер еқа мақтына бұл. Білен тұрын саңа телевидіне атақсыр боланыр келінер долгуялар дағаны, қаралары да бет. Ол күн амарын бәлерін үшеуді көндір өктір демет бейі олыс көзіке әріне бет. Кендік рәйшер бет ұттын бүгін дегі сайынғы эфир түміктүр тағарғытын көрдігіт, сайын мұд бүтті. Атыржа қайын отуд бір күні, білі күні жүгі ғауытынан әйеқі әғарды болуқтын. Оны сайын ұстататын бейіні күтір бірге бұл бұд көрі әтшілі бітір әйеқі бұқа барғытығар, барға мақтал болуқтын. Оны тұн көміс күйін саңа сағақтары арайдың.